Komunidade aldeia haat iha postu administrativu Quelicai Antigu selebra loron restaurasaun independénsia tinan ne'e iha suku Namanei. Selebrasaun tinan 24 restaurasaun independénsia tinan ne'e, autoridade lokál iha postu administrativu Quelicai Antigu, husi aldeia haat mak hanesan Asufa, Daiko, Sirilako, Holoirai, anima komunidade hodi selebra loron restaurasaun independénsia tinan ne'e. Administradór Postu Administrativu Quelicai Antigu, Francisco Mateus Gusmão hateten, hanesan autoridade sente orgullu no agradese ba erói sira hotu ne'ebé fó sira-nia vida tomak hodi liberta ona rai ne'e, ne'ebé ohin loron Timor-Leste ukun an ona ba tinan 24. Kualidade hanesan autoridade, estensaun prezidente autoridade sente, primeiru, agradese ba eróis mártir sira. Segundu, kontente tanba ha'u bele goza rai ida-ne'e nia di'ak. I ohin bele hamriik hanesan kualidade hanesan autoridade ke bele mai festeja dias nasionais, komemora hamutuk ho ha'u-nia komunidade sira hotu. Sente kontente. Priviléjiu boot ida ba ha'u, ohin ha'u bele goza nasaun ida-ne'e nia di'ak. Kualidade hanesan autoridade. Mateus Gusmão, ho kódigu Saitama, hanesan veteranu iha postu administrativu Quelicai Antigu hatutan, obra loron restaurasaun independénsia Timor-Leste nian ba ohin loron ne'e mai husi erói sira-nia luta, tanba ne'e sidadaun hotu tenke valoriza loron espesiál ne'e nu'udar loron importante istóriku. 20 de Maio ne'e, ita atu luta ba 20 de Maio ne'e la fasil. Ne'e la fasil. Lori prosesu naruk, lori prosesu naruk, i husi períodu ba períodu. Depois to'o de'it 30 de Agosto maka foin hetan 20 de Maio. I husi restaurasaun ne'e 20 de Maio ida-ne'e, husi hela ba ita-nia povu Timor Lorosa'e tomak katak obra boot ne'ebé sosa ho raan ho ruin. La'ós simu husi bandeja. Simu husi raan ho ruin, i kuaze 300 mil resin nia raan ho ruin naklekar iha fatin-fatin, iha mota kuak, iha folete, ka iha tasi laran, iha ne'ebé-ne'ebé de'it nia raan ho ruin maka sosa 20 de Maio. Atividade sira ne'ebé hala'o iha selebrasaun loron restaurasaun ne'e mak hanesan aprezentasaun poezia, teatru kona-ba FALINTIL nian, dansa kultura no seluk tan. João Bosco Dias, GMN.